Gasa Tripura nong QR code roi rang na har marokai. Abala David Mora Singo Sinai Botam Kai Kaya Ranglo. Boleh asal jati dopa hamne buino kudi tong mane abo tang labung khasa bo nijera Tripura je mangne maktambi loge tong ro se thokoi tong mak lai kai de babo. Hello babsong bahai dong bai jotono sari kaham ba sanja kaham babsong tini phaimani kai norok thamnel nugoi wansugoi mankana ang bo kok sanane nai ang ob bijino tui ang kok sanane musungya mus naiya tongmani phiaba ang video kaham kai khanai nai ka tamo gotona bahai nga aro jenai nai mani koroksa chini takuk Rajesh Tripura bo kaisa news anchor ba baithang nok phang na news 20 news 8 Tripura news 8 hine kaisa bini channel tong ang bini news rok nam dai jora wo inge ang tam go video mas nang bai ngai nai di aro je samani chini borong ganang David Mora Singh main bo aro bini chokran to tamu je David Mora Singh Agartala tu Delhi paidal yatra je thangnai bini mungno bo habya khlainani mane chesta khlai tong habo haije je borokno bo ang media ni simi hinoi bo sabo saya bo bono call khayoi Bipul Debor manato mani bono call khayo bo kok sungnani chengoi tong haije kok sungna chengoi tong ka je saka bo bini bukhungni Rajesh Tripura bo kok khana nani David Mora Singh ni kok bo thaisa sukda bini khuktui rong bo karimano bo amsukai guri woi kok kasu woi bo sungoi dong aji nge tini soimya jini borong ganang David Mora Singh Rajesh Tripura no mungsasuk rithai datong rang namani rok ba mungsasuk jaga bini news ma khaya rok amha rok dangjak tong buka bising sajaya da klaijak tong soimya abuni bagai da boba bini mungno aso hamya khlainani bagai bo je borno call khayo o borno phanosi bo saoi malia je ang news Tripura 8 ni khali o rangkha borothang public scanner by rang rimani o rang borothang ka borok ni main ingke onorokom wansukjak Delhi thangoi je bahai kali chobak khlainani chini borong rang Rajesh Tripura bini kokhai orang borothang bini main khai rang phaising je habjak nung do phaja sapang tongra to rang phaising haboi emon je bo tonghoi malia haise bukha tong thokliya wansuk suka bini jora tui bo horo thupuro bo omono tui ang tam khlaimani jano abone baga bo tonghoi malia kolma khlaika abo bo sapano sadyang news channel ni khoroksa anchor ang call khlai tong abo salia abo ga ob chini takuk pelakhan jole jaka haije bobo cash roi rinani jole jaka bo cash roi rinani inge tini obono ang sanamgla khamo video pheo khoroksa borok dofani baga hard work khai dong se borok no norok mane mung hamya khlainani ta chai tok de haije chesta ta khai di nung khlai maya hingkai no kok ni bisingti chubadi bogai baksa hingoi maya hingkai kok ni bisingti chubai maya hingkai rang ni bisingti chubadi rang ni bisingti chubai maya hingkai han ni bisingti chubadi haije tebo khorsa borok kaham khlai tongmani no bini saitui bo fight khai tongo te prasani bagai bo fight khai ke no bo hingoi thangai no mannai obo kokya bo bini jera system bo fight khai tongo tephon ti prasan bang khai tonglana se kaham khaina rokno botnam khainani mung hamya khainani amhai ta chai to tini nungje amhai ke call khaimani news khaimani ar kubangma borok comment khayo haije baksa chini borong ganang David Mora Singh no bo batpar no bo hai no kubangma borok baksa kokso comment bisingo tini kaham borok haike hinja ka hinkai tabuk je nugoi tongmani to kaham no ma hena bini bisingo to ang bo habai guri phaijagya yaba tabuk je khlai tongmani ti prasan bo khlai tong kaham no ma hena nin norok nini bagoi kubangma borok hame hena haiji obon baga ang o video no masram ka ga obo hai kubangma lukorong no khanang jaka bini video no nugoi je Rajesh Tripura ni o kok samung no nugoi
bebak borok no kha nangjak hai je kha nangjak hai hingke aro kubangba borok chini tong kosong tongna rok comment khaiga chung comment kisa pore lainai Dongor TV news channel ni comment ang prai somoy na bini news channel ni poribo hingke aro Sukumar Deborma bo belai kha nangjak na bo saka o Rajesh Tripura belai 2 number borok phikung phati buna nango bono bui aphano haike botnam takhlai di chung Tripura sabai Tripura bulai thai kore botnam takhlai di BBB jomati saka Rajesh Tripura abo buku khamja saka ang porli abo Madan Mohan Deborma saka tawalai ladi kisa jora naising di chini Tripura sa lachi mung ungano tabuk sar David no phandudi Tripura sa long live nung bo bai baksa thangoi phan rimai angke nung nini news channel ni bising tipano nung chini borong lanang David morasing no phandi oi ma tebo bini hamya mung hamya kare nan ta chai to please nini buto direct David morasing tesi nung ulo sanane tesa news sanamane kon hade David morasing public ni thani rang na haroi chawoi tongkha bini logio tongna rong si tiffin khaicharia are norok to main chanai norok chance nai dong ngaro chini takhok saka Tiprasa ni khorang takhok tom saka songnai ne gara dada ang siniwo Rajesh Tripura ni tongmung khub kaham ke boni nok Bilonia site ni sebo sukang bo contractor ni samung tangu boni agini bihikno yakaroi tai masa burui nakha ompi tuiduni aro bo molsom rokno thokai rangchawoi kharka haini hai berma factories samung tangkha ulo khnamale Tripura news rok se khlaijak dada bono kisa sungoi naidi haifano ani kok rogle tasadi 1 number bat parse ongoi manna gesaka Rajesh Tripura bo police case bo onek tongo Rajesh Tripura no case rukhena chanai Iden Deborma bo saka nadi jotono khana go haje tini Rajesh Tripura no joli oi samani yabo khoroksa borok samung kaham tang tongmani jagao nung kaisa bini mungno hamya khlainani hamya pirnani boibe national rejaknani omha chai to hoi tongkhano haine bagoisi public o jora jotono kha khamjak khao nangjakha nungje omhai khaimani nungje omhai samani aro saka je Ajoy Tripura sa bo saka hamyano ma hinai kahamno ma hinai Jesu junior phano ungthungsar Jacob nono si angle support khayo sar abo je samani chini Jacob sir samani boansle belai junior in samani no sao nge aro saka Rajesh Tripura no romboi budi bar tabuk simia bo suprakna ni nango bono suprak lekhe chaya ching baichung hepano bujiwe kok satai bo khoroksa channel tui tongnai borok bujidi news channel chin hai blog ya bini bo khoroksa news channel tui tongo news channel kaisa anchor ongna ni thanga hingkai ukluk buskang naharai kok ma sanai dong nung khali buini hamya kebon thane rang masajak dato je David Morasing ni mungoi no hamya khlai ma khangkai nono tabo ekhu kariwo hamya khlai prosar khlai ri khangkai te 5 ko kari nai nono apa kebon saba keb sai sana sanai dato ukluk roko kebo haini bagara nung asu try khai tong khaje bin mung hamya khlai nani je nukmani tabuk nung thangma khai nung usi thani nung khorsa news anchor chung thangma ya phano nung thangdi nini aro nini kahangwe nung phot ungong video roko manano nung kahangwe prochar khai marano tebo thangma nung uthangdi obosi tebo prochar hamya ta khai aro te khorsa saka Rajdev Rajesh Tripura no ang Manipuri si huntongo agiwo bo belai Tripura sane against wo kok chau belai Tripura sane against kok chau
bosaka rajas ke wansarok bai pajak kha bipol no ke rajesh paikha ta pura musuk rok wansarok ni sui tini abo haike no chini tripura ni bisingo chini borong ganang David Mora Singh je tabuk coba khlai tongmano tuye gobang ma borok bini bo sit ni bagoise bini bo thakaise bo dasu himbai thangmaya to osu din bai Delhi sogoya amai gobang ma sanai borok dong bini bo buskani ticket ni bagoise Tripura sana thokai tongkha gobang ma borok sanai dong tini je sanai rok nor waisa kono try khlai da naikha kada khlai ka chai to koida naikha Tripura sana bagoi kok sanani kebo chai to ya tini chini takhuk Rajesh Tripura nung jodi kebo ni kok bai omhai khlai tong khankai nini buskang ni jeta nung nuhuroi tongmani nung thangnani hinoi tongmani nung thang sogoi mangla khaisi Tripura sarok no thang sogainani chance rigla khaisi nung news khoroksa kok toma thumnai hingkei bahai kok sanani abo saimana dorkar tini ang nono phurungmani ya takuk ang nung bai kono dusmani koroi phiaba kaham khai tongnai borok no soba khlai tongnai borok no mung hamya khlainani bagoi try ta khaidi ta chai tokbi ang obosik sananai kebo jodi nono omhai sadi hinoi sawai tongkhanke nung oroni simi nung yaksudi haisi yaksudi rangkisani bagoi kok ta sadi ang nono omsuri wano bin baga hamya khaidi omharok ta sadi enesi nung agibo kubama gotala khai manjakha jung nukha ke public siringkha bo tonglak buni mu jete botnam khaimani o borobo case nani sai tong no takhu nung boro news channel hine kok sakan ke ai botti kicha kaham ge no kok sai khana rekham phewa nung boro news channel hine sai ya kono ni proof riya nung bono bom jol jak rang tong khang ke bo tabuk si phai no na affair khala kam nu affair mang da chai tong sin no hai no case mang da chai tong bu sung si ai si obani bagang koi nai please horoksa kaham khlai tongnani no oborong no phanse ri chini borong ni tongmung hai no bazaro khoroksa borok chini borok bujak tongkhan ke ai kilagi amarse dada tare ancha kan ke oita churi korse dei sikok si bujak tongtok chini borong ni thing obo chini borong ni wansung mung obo do nadi bahai phewa wanjui no nung Tripura sa bui tongkhan ke wanjui phai sumbai nai sungpai kata kok no kok tam khadar aro anai ke bo oro omu khojai tongkha khogoi tongkha hin sakan ke o wansa se thangoi o borong na tap chari buoi bo jani sat khairi donai bini phikung bang phari thanga to bong o chin sakan khai o wansa bo bini wansa na businai tam jari tam nge bo yok thanga ble sujugo no bo buori ro ka mane yok thanga ta nge ba phur kai o bunai kaham ka kok sasena nung bai maron lage erokom manuse maron lage toron lage soron lage endesol sai pai ka chin borokai thang payu tawron da ang bujagoi tongkha mungsa sumani khogoi pano ang bujagoi tongkha ta anorom bai tingkha banjuro chin borok nukhang kai mobile khogoi si bujago bla chai kam kro ro bujak thok bujanau na go marok mai ni thang pe jode o jaga an borke bujane phaya ano khunju pan mori we tham thapramang soi sap thaprari ano jode o jane yagrong bai kasugoi lathiri khigle ro thani nogo ino jode ro ka nge ang yok phaya da o thing chin thani koroi bujak tho bo khona khuda te bo saram da tini omhai chin borok tini nung khoroksa media nung support chi khaidi kok sadi haisi chini Tripura sani bagoi sana tongo chini bagoi abo o David Mora Singh rong ni bagoi hinoya Tripura sa whole Tripura sani bagoi sanai tongo kaham khaini ni bo kaham ani bo kaham bini bo kaham haisi nge chung support chi ma khlai table politics chung chini je solution mani yagulo chung politics je sapana khlai lai siwano je sapana chin borok ni bisingo no
Aina thunglai tonglai se on jini jodi jini freedom ngoi thanga ge politics asu important ja haije gabon ang sanamu songo hai takhlai ji please haije nya te bisi kok sana thanglia gobang ma comment tongo do ang comment post porlia dono kudinai mangsi bukhok sitara sanai mang ga asu bukhok sitara sanai ga ang ani bai thangwa ani khogo okhor ja asu bukhok sitara haine baga ang asu porlia ngete pori khamo 1k ni slike kubang comment phajaro nono kutuk mani ga hambai angte bisi kok salia next time maherok tang di kaisa borok samung tang to no chobana jai to chobawe maya nung kuno phano maya kogo maya kuno jaga maya ke nusiring ke tongri nai tongri asuna ge bela hambai bayap song paithak jora norni wansu mungtamo bini bo kaisa hamya khlaina ni jai tok mani hai mung hamya khlaina na man jai tok mani hai norok boda mahe wansu angkha mahe wansu nor comment bising tu share khai mano ge hambai paithak jora video ko tong mala nai norok next video